Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Nilip Development Block asai hem pen kahelo kilometer 30 sose Borpung Longkiram Kro amekar Lawrence Kro achor Josila Killingpi arta ningkan 30 abangpi aning keso lapen aphu keso ajok se kachelang-iji aphan Team Karbi Anglong keja KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen kadokave arat atum aphan kerap kachohang. Josila Killingpi kedamtang Jakhongpo achiklo niphai 9 arni malom pen aning keso lapen aphu keso kacholong pen ajok hem along dawai pachobomlo. Bonta kemeji kalisi aphi-ong keso abang nangkebathu-ong pen ajok kamatha kesung thektiklo. Keso kacheponji aphan gari motor pen le ponji sita tovar kaheno pen ajok gari motor anta damon-e. Laso pen ajok hem isi rong isi chingvai thusi keso kacheponji aphan pura hadak kedo havar arat atum cherap pen kaipho aphan selamsi amethang ahem along pen Jakhongpo achiklo niphai 14 arni adap porphai 5 apor Borpung pen Chokihola kilometer 30 sose ajak keding Phonglangso alangroi mate Kalioni alangroi soding kaipho aphan pen kesodet abang aphan chevansi arni kangsam porphai 5 sose chet apor malom Chokihola Block Primary Health Center mate BPHC along an nanglelo. Bonta keso abang ladak ke-un-e pu pen ajok Diphu Medical College and Hospital alongsi chevan nangkoklo pusi ningje. Lasi non Diphu Medical College and Hospital alongsi se chelangbomlo. Bonta alanglitum arideng tangka kadure pen ajok se kachelangji aphan kesung kasiksak thektiklo. Lasi ning kemenei, ning kachethenei KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Bokajan MLA mate Assam Legislative Deputy Speaker Doctor Numal Momin, lakha 14 Korkanthi Constituency KAAC Chairman Raju Tisso, lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan Josila Killingpi achor Lawrence Kro pen kerap chohangpon. Lasonsi komane jongsi ning keme pen kerap kepajirdunji ning kehang abang do pulo tangte screen along kepaklangpon Google Pay number 9101352173 along kahumriji aphan setame choningripon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.